Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Wahai hamba-hambaku, èngghi. Mara, mon bâ'na marartum, bâ'na kalènjhâr mangkat dâri romana. Ta' osa nyar-ngalanyar man-dâ'emman, sènga', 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 dhâbuna Kanjeng Nabi, mon tatemmo kalabân taman-taman sowarghâ, farta'u, mampir dululah, singgah dulu, jhâ' nyar-ngalanyar, bu-ambu ghâllu. Sahabat bâdâ sè atanya, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Ponapa taman sowarghâ ya Rasul? Arowa majlis dzikir, majlis èlmo. Mon bâdâ kompolan dzikir, mon bâdâ kompolan orèng ngajhi, ambu makè ta' èonjhâng, ghet-nyangget ranang è dinna', dâ' iyâ. Alhamdulillah. Ya Allah, para malaikat yang selalu berkelana siang kalabân malem kaangghuy nyarè hamba-hamba Allah sè lebur ngajhi, sè lebur berzikir, baca Quran bersama, bersolawat bersama, nèka èlaporraghi bân para malaikat dâ' ka ajunan Allah. Malaikat mator, "Ya Allah, bânnya' kabulâ jâ teppan apolong malem samangkèn. Mereka kabulâ-kabulâna ajunan ummata Muhammad." Iyâ engko' tao malaikat. Ra-kèra, ya Allah, ponapa bâl-ombâl sè èparèngaghina ajunan dâ' ka mereka? Oh, mon urusan bâl-ombâl ta' kabâtèr malaikat. Kabâlâ ka mereka. Dusana la marè sapora kabbhi. Dusana sapora kabbhi. Alhamdulillah. Malaikat aghugât. Masa' pas sapora kabbhi? Jhâ' orèng sakabbhina, wa, bânnè kèng niyat ngajhi, bâdâ kèng tasangghât polè. Kèng todus sè mangkadhâ. Lo-malo. Dâ' remma mon sè tasangghât, ya Allah. Enjâ' kabbhi malaikat. Sapa'a bhâi sè endâ' apolong bân orèng ngajhi. Sapa'a bhâi sè endâ' apolong bân orèng adzikir maca Qur'an. Ghân endâ' apolong bhâi. Hum qaumun la yasyqa jalisuhum. Mereka adalah hamba-hambaku. Siapapun sè endâ' apolong kalabân orèng-orèng sè alako bhâghus, orèng ngajhi, orèng berzikir, mereka pun akan diperlakukan sama, akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Allah, ponapa polè ghulâ bân sampèyan malem samangkèn, tarètan? Kita hadir neng majlis panèka bersama-sama kalabân niyat ngèstowaghi undanganna tuan rumah kaangghuy arèm-kèrèm kabhunga'an kajembhârân dâ' ka bângatowana. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ternyata bânnè karo bângaseppona tuan rumah samangkèn sè bahagia gembira neng alam kobhur. Sadhâjâ bângaseppo ghulâ bân sampèyan, mereka samangkèn mendapatkan kebahagiaan, kajembhârân, kasennengngan akibat dari perbuatan bhâghus ghulâ bân sampèyan alèngghi neng è majlis pangajiân. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nèka barokah, makana mon bâdâ onjhângan nga' rèya. Jhâ' ngot-lèngot mangkat. Sala ghânjhârân ollè, sè odi' ollè ghânjhârân, sè sèdhâ ollè ghânjhârân, ghi' ollè berkat polè. Mon neng è romana dimma sè ollè berkat nga' jiyâ. Paham èngghi, non? Alhamdulillah, para rabu, para tarètan. Acara hol akadhi panèka tojjhuna ta' nyèmpang dâri duwâ' parkara. Sèttong, kaangghuy aberri' kabhunga'an bân kajembhârân dâ' ka ahli kobhur. Sè nomer duwâ' sebagai peringatan dâ' ka kita bersama bahwa kita pun juga jhâ' nang-tennang bhâkal nyosol, akan mengikuti mereka juga akan berpulang ke rahmatullah. Alhamdulillah. Bângatowa ghulâ bân sampèyan samangkèn teppa'na èpabhunga, èpajembhâr. Anapa mè' kodhu rèm-kèrèmè ghânjhârân? Rang-terrangan, tarètan, karena bângaseppo ghulâ bân sampèyan neng alam kobhur sudah tidak bisa berbuat apapun. Kènga'è, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mal mayyitu fi qabrih illa kal ghariqil mutaghawwith." Nasibbhâ mayyit è dâlem kobhur padâ bân rèng tasellem ngap-kalengngapan ghâ'-ghâlagghâ'ân ta' ngennèng nyabâ. Bâ'-kobâ'ân mènta tolong karna abâ'na ta' bisa masalamet abâ'na dhibi'. Dhu, masa' mon pas bângatowan ghulâ bân sampèyan ngap-kalengngapan, pas ghulâ bân sampèyan potol, pas kor ajâlghâ, ta' kèng goblok. Ghâllu ra ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana para rabu, para tarètan, dhân kaulâ sangat mendukung dan bahagia atas kasokanna tuan rumah, ghi' parèngè èmot jhâ' andi' bângaseppo, ghi' parèngè sadar bahwa bângatowana sedang membutuhkan bantuan kita. Pong-pong ghi' padâ bârâs, padâ sehat. Ayo kita perjuangkan bângatowa kita sè bâdâ neng alam kobhur, alam barzah. Apapun keadaan mereka, kor ghulâ bân sampèyan pèlak, kor ghulâ bân sampèyan lambâ', insyaallah mereka akan bisa diselamatkan. Alhamdulillah. Nèka ontongnga dhâddhi orèng beriman. Nèka ontongnga dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Sebesar apapun dosa sè èghibâ ka alam kobhur, mon ghi' andi' poto sè pèlak, insyaallah ghi' bisa ècèl-cècèl, non. Alhamdulillah. Ya Allah, samangkèn bângatowana ghulâ bân sampèyan, wabil khusus bângatowana tuan rumah, sungguh sangat bahagia. Mè' bhunga, ya Allah, samangkèn panèka katamoyan mereka. Katamoyan pasèra? Malaèkat. Bânnè karo è alam dhunnya, tarètan, bâdâ petugas pegawai pos tokang madâpa' kèrèman. Makè neng alam kobhur padâ bâdâ malaèkat. Mon ta' parcajâ, kat-mangkat dhuli. Bella pola sampèyan. Ya Allah, mangkèn bângatowa ghulâ bân sampèyan tong-persèttong teppa'na èdâtengngè malaèkat. Malaèkat adhâbu, "Ya ahlal qabril gharib." Eh, ahli kobhur sè jhâu dhilâ bhâlân bânto potona. Puh, dhingè sapa bân malaèkat, pas mancal bângatowana ghulâ bân sampèyan. Bâdâ napa malaèkat? Bâh, tennang mon satèya, Kè. Ambu jhâ' la rendhes bhâi. Ambu jhâ' la sanggettem bhâi. Ambu jhâ' la tampa cangkem bhâi. Engko' dâteng dâ' enna' bânnè kèng kerrong ka bâ'na. Ya, engko' ngèbâ paketan, rè. Alhamdulillah. Ahduka ahdau ilaika, ahluka ahdau ilaika hadzihil hadiyah. Bhâlâna bâ'na, tan-tarètanna, tatangghâna, to-potona bâ'na padâ apolong bersama para ulama, para kiai, para tokoh masyarakat. Mereka bersama-sama munajat aparnyo'onan dâ' ka Allah. Kaangghuy ajuwangngaghin bâ'na, kaangghuy nyo'onnaghin saporana bâ'na. Mereka rèng-kèrèng kabhungaan ghânjhârân ka bâ'na. Inilah dia, faqbalha, terimalah ini hadiah dari mereka. Alhamdulillah. Ya Allah, neng ka'anjâ bhungana poko' bângatowa andi' to-poto. Mon paddhâng pèlak nga' panèka, alhamdulillah. Dhing la ètarèma bân ahli kobhur. Subhanallah, bânnè karo cellep, tarètan. Pas aobâ kabâdâ'ân. Fayufsahu lahu fi qabrih. Pas kobhurna ollè barokana rèm-kèrèm ghânjhârân dhi ghulâ bân sampèyan, pas èparèngè lèbâr, èparèngè lega. Alhamdulillah. Adâ' salekko ra'-para'. Wa yunawwaru lahu fih. Bahkan kobhurna èpatèra', èpaperna, lebbi perna ètèmbhâng dengan istana manapun sè bâdâ è alam dhunnya. Por kèlap, wallahi, ahli kobhur sè èpajembhâr bi' Allah neng è kobhurna, makè man-oman soro abâli ka ka'anjâ ta' kèra endâ'. Mala mon palo sampèyan èajhâk soro dhâri mangkat. Endâ'.